Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero la Mulungu nambala 6 munyengo ya pachaka C. Ndipo mawu a Mulungu wa tsiku la lero akupereka funso kwa ine, akupereka funso kwa inu. Akuti kodi munthu odala ndi ndani? Ngodala ndi ndani? Mawu yamba ni mawu a mneneri Yeremiya mutu 17 kuyambira ndime ya 5 kulekera ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Takondwa Kandodo wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku St. Peter the Apostle, Utali 1 Parish, Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu achiwiri ndi kalata yoyamba ya Paulo woyera yolembera Akorinto, 1 Akorinto mutu 15 ndime ya 12 kuzawerenganso ndime ya 16 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Kevin Minandi wa utumiki wa ana, Holy Childhood, kuchokera ku St. Peter the Apostle, Utali 1 Parish, Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, Luka mutu 6 ndime ya 17 kuzawerenganso ndime ya 20 kulekera 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Limbani Kasimu, kuchokera ku St. Peter the Apostle, Utali 1 Parish, Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Yeremiya. Chauta kunena kuti tsoka kwa munthu odalira munthu mnzake, amene amagonera pa munthu mnzake kuti amuthandize, pamene mtima wake wafulatira chauta. Woteroyo adzakhala ngati chitsamba m'chipululu ndipo sadzapeza zabwino. Adzakhala m'chipululu mopanda madzi, m'dziko la mchere mmene anthu sangathe kukhalamo. Koma ndi wodala munthu wokhulupirira chauta, amene amagonera pa chautayo. Adzakhala ngati mtengo wodzalidwa m'mphepete mwa mtsinje, umene umatambalitsa mizu yake m'mbali mwa madzi. Suopa kukamatentha, chifukwa masamba ake safota. Pa chaka chachilala sukuda nkhawa, ndipo suleka kubala zipatso. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, popeza kuti chimene timalalika ndi chakuti Khristu adauka kwa akufa, bwanji ena mwa inu akunena kuti anthu akufa sadzaukanso? Pakuti ngati akufa sauka, Khristuso sadauke. Ndipo ngati Khristu sadauke, chikhulupiriro chanu chopanda pake, ndipo mukadali m'machimo anu. Pamenepo nawonso amene adamwalira ali okhulupirira Khristu adatayika ndithu. Ngati tayika chikhulupiriro chathu mwa Khristu chifukwa cha moyo uno okha, ndiye kuti ndife omvetsa chisoni koposa anthu ena onse. Koma ayi, Khristu adauka ndithu kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu.
mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Mthenga wabwino wa Luka mutu 6 ndime ya 17 kuzawerenganso ndime ya 20 kulekera 26. Yesu adasika phiri pamodzi ndi ophunzira ake, nayima pachidikha. Panali khamu lalikulu la ophunzira ake ndi anthu ena ambirimbiri ochokera ku dera lonse la ku Yudeya ndi ku Yerusalemu ndi kumbali ya ku nyanja ya ku Tiro ndi Sodoni. Yesu adayang'ana ophunzira ake nawawuza kuti, ndinu odala inu osauka, ufumu wa Mulungu ndi wanu. Ndinu odala inu amene mukumva njala tsopano chifukwa muzakhuta. Ndinu odala inu amene mukulira tsopano chifukwa muzakondwa. Ndinu odala anthu akamadana nanu, akamakusalani ndi kukuchitani chipongwe, ndipo akamayipisa dzina lanu chifukwa cha Ine, Mwana wa Munthu. Nthawi imeneyo sangalalani ndi kuvina ndi chimwemwe, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi zomwezonso makolo awo ankawachita aneneri kale. Koma ndinu atsoka anthu achumanu, chifukwa mwalandiriratu zokusangalatsani. Ndinu atsoka amene mukukhuta tsopano, chifukwa muzamva njala. Ndinu atsoka amene mukukondwa tsopano, chifukwa muzamva chisoni ndiponso muzalira. Ndinu atsoka anthu onse akamakuyamikani, paja makolo awo ankachitira aneneri onama akale zomwezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero la Mulungu la nambala 6 pa chaka C akutifunsa funso, akufunsani funso. Akuti kodi odala ndiye ndi ndani pakati pathu? Kodi nchifukwa chani akufunsa funso limeneli kwa tonse? Pakati pa Ayuda akamati munthu uyu ndiye ngodala, amayang'ana zinthu zingapo: munthu amene sakudwala, munthu amene ali ndi chuma, munthu amene zinthu zikumuyendera bwino. Amene watu ndiye amene ali anthu odala kwambiri pamaso pa Mulungu. Koma tikuona kuti mawu a Mulungu wa lero, mawu oyamba, salimo lathu, maso mthenga wabwino ukususana ndi maganizidwe a Afarisi. Mawu oyamba, Yeremiya akunena kuti kudala kwenikweni sikuchita maubale ni mayiko amene ali stable pa nkhani ya chitetezo, kuti panga ma alliance ni mayiko amene ali oziwika otchuka. Sikukhala ndi asilikali amphamvu, ayi, koma kudala kwenikweni ndiko kuphatana ndi Yesu Khristu. Ndipo salimo lathu mawu oyamba akufotokoza kudala kumeneku poyerekeza mtengo umene wazalidwa kufupi ndi mtsinje, kufupi ndi madzi mwachidule, kuti ukulandira madzi pafupi. Timaona mitengo imene yamera pafupi ndi mjigo, pafupi ndi mtsinje, imakhala ndithu yabwino ndithu. Kuti mawu oyamba salimo likusindika chimene chichi, kudala kwenikweni ndiko kukhala pafupi ndi madzi. Madzi amenewa ndiye Mulungu. Kuti ifeyo kuti tikhale anthu odala tikuyenera ndithu kukhala pafupi ndi Mulungu. Ndipo Paulo woyera nayenso akufotokoza nena kuti munthu amene ali odala ndi amene akukhulupirira Yesu Khristu ouka kwa akufa. Ameneyo ndiye ni munthu odala. Nditi kuna kuti zikusemphana ndi zimene Afarisi amaganiza, Asaduki amayembekeza, aphunzitsi amalamulo nthawi imene amaganiza kuti munthu kuti akhale odala akuyenera kukhala munthu wachuma, munthu wazimphamvu, munthu wotchuka. Pakati pathu leroli mwinanso timaganiza chimozimozi. Augustino woyera pofuna kufotokoza za kudala kwenikweni ndi uja adanena kuti mitima yathu idalengedwa chifukwa cha inu Ambuye, ndipo sikhutisidwa
pokhapokhapo itakhazikika mwa inu. Our hearts are restless until they rest in you. Ndipo Augustino Woyera ameneyi adapitiriza kutera kuti ifeyo tikazadala bwinobwino ndi kuphatana ndi Mulungu, we shall rest and see. We shall see and love. We shall love and praise. Into zitatu. We shall tizapumula bwinobwino ndi kumaona zinthu bwinobwino. Tizaona bwinobwino zinthu ndi kumakhala mu chikondi. Ndipo tizakondana, tizakhala mu chikondi chimenechi ndi kutamanda Mulungu. Kumeneku ndiye kudala kwenikweni, kumene Augustino Woyera amakuona. Muthenga wabwino tikuona kuti Ambuye Yesu akufotokoza za kudala kumeneku pakuyang'ana anthu osiyanasiyana amene akupezeka m'madera mwathu, amene akupezeka m'society mwathu. Atengapo anthu angapo: osauka, anthu anjala, anthu amene akulira, komanso anthu amene akudedwa. Akuti anthu amene atongodala. Kuti timvese bwino mawu chimene Ambuye Yesu akukamba, tiye tingopita m'mabanja mwathu, m'makomo mwathu. Mwina kwathu kuli ana 3, ana 6, ana 7, ana 10, ana 20 kumene. Koma timaona kuti mwana mmodzi akangodwala m'nyumbamo, anthu tonse timagwedezeka, kutekeseka. Iwe kagule mankhwala, iye atabwerako, sakupeza bwino, tiye timutengere ku chipatala. Iwe ukhala guardian, umuyang'anira apa, iwe nizabwera tsiku lakuti. Iwenso kuneka kuti timagwedezeka chifukwa cha munthu mmodzi amene akudwala m'banja. Kumene ndiye ndikudala kumene Ambuye Yesu akufotokoza tsiku la lero. Inu amene tini njala yofunafuna Mulungu, kufunafuna Mulungu, kumafuna nthawi zonse kukhala m'nyumba ya Mulungu, nkumafunafuna mawu a Mulungu, kumeneko ndiye kudala kumene Ambuye Yesu akukufuna. Ife amene tikulira chifukwa cha chilungamo, kuchita cha chilungamo, anthu nkumatinyoza chifukwa cha Yesu Khristu, kumeneko ndiye kudala kumene anthu makamaka Ambuye Yesu akukamba tsiku la lero. Kodi kuzera m'maphunzitso amenewa amene Ambuye Yesu akupereka tsiku la lero, akufuna kuti inu ndine tiphunzirepo chiyani? Tikuyenera kudziwa kuti Mulungu amatikonda powerengera ndi umphawi wathu, ndi zosowa zathu zimene ifeyo tikuzifuna, tikuzisowa m'moyo mwathu. Koma chimene chimafunika ifeyo tikuyenera kuzindikira umphawi wathu ndi kubwera kwa Mulungu. Ndipo inu ndine leroli tikuyenera kudziwa kuti Mulungu akutiyitana tsiku ndi tsiku kukudala kumeneko. Mulungu akutiyitana inu ndine kuti tikhale anthu odala. Koma chofunika nchoti ife tikuyenera kuzindikira mavuto athu, kuzindikira zosowa zathu, kuzindikira chimene ife tikufuna. Ndipo kuyitanidwa kumeneku kwa kudala kumeneku ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Ndipo ifeyo tili ndi ufulu wonse oyilandira mphatso imeneyi kapena kuyikana. Kuyikana ndithu. Ambiri mwa ife timawumitsa mitima yathu, sitifuna kuzindikira makamaka mavuto amene ali ndi ife ndi Mulungu wathu. Kumabwera ku chalichi monga adakambira ena kuti we are the most miserable person. We are the most miserable person. Vati mabwera ndi machimo omwe ku chalichi, koma timanyamulanso nkubwerera nawo kumapita. Kubwera ni miseche yathu nchalichi ndi kunyamulanso miseche yathuyo nkumapita nawo. Kubwera ndi kuba kwathu ku chalichi koma ndi kunyamulanso kumapita. Koma chikhalire nicho wansembe alipo kuti atithandize kuti tikalape, tifunefune kudala kumeneku. Kuti ambiri mwa ife timawumitsa mitima yathu modabwisa ngati miyala ya mumtsinje.
mwala wa musinje utakhalamo zaka 10 kukawuvula musinje muja ndiye kuuswa tupeza kuti mkati mwake moma magwa mopanda chinyezi. Kuti ambiri mwa ife moyo wathu tuliyoncho kuti timamva mawu a Mulungu siku ndi siku, Mulungu amatiyitana kudala kumene kusiku ndi siku, koma tinawumisa mitima yathu, sitifuna kuti madzi amenewa alowemo, sitifuna kuti Mulungu amene alowemo. Kumatu Mulungu akutana kuti tidale, kuti inu ndine tizindikire umphawi wathu tibwere kwa Mulungu, tizindikire kufoka kwathu tibwere nako kwa Mulungu, tizindikire zimene ifeyo zingatithandize kuti zitikonze tiyanjane tikondane ndi Mulungu. Kodi odala ndani? Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akusikireni nonse ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen.